Xyov lawv ntaus tuaj lub na. Peb saib na. Tsis raug lub, saib saib saib. Raug xwb ntag lauj, raug lawm ntag lauj. Dob cuam xwb ntag lauj, tes dob cuam tau ntag lauj. Phom tub luam li mas txawb heev tiag tiag lauj. Lub ni zoo txawb ntag, zoo txawb ntag. Ub yus, tus me me nab tso tab ni txawb heev tiag lauj. Tus ni txawb tiag tiag. Txawb ntag, txawb ntag. Tsis raug lawm. Ub yus, ob tug txawb tsis raug lawm lauj. Tso, tso, tso. Khiav, nws xeb kiag mus lawv txawb raug yus. Yus, lub ni zoo txawb tiag tiag lauj. Nej saib na. Ub yus yus yus, do cuam lawm xwb ntag lauj. Saib na. Ub yus, raug lawm thiab, tseem yuav kha. Neb kha soj them lub swb. Lub dub dub mas lub tshib txawb rau ib teg lawm lauj. Tseem yuav kha, tseem yuav kha. Yus, swb me me lawm lauj. Swb ob peb ncig, swb ob peb ncig lauj. Nroo kuaj xwb ntag na. Yog tsis raug thiab lauj. Saib ob ntej saib lub no. Yog tsis raug lawm, tsis raug lawm. Raug lawm thiab ntag. Raug lawm thiab ntag lauj. Raug lawm thiab mas tseem yuav kha, kha thiab lub twg swb lauj. Saib saum. Yog twb yog txawb lub nrad thiab. Yog tsis raug thiab lauj. Lub pem swb thiab lauj. Tso, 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 tso. Tso, tso. Kom ncees ncees, kom ncees ncees. Raug thiab ntag lauj. Kom ncees ncees, kom ncees ncees, txab txab no. Ub yus, keej tiag tiag lauj. Lub ntawd quaj vwg vwg cuag dab hlau yam yam thiab lauj. Quaj vwg vwg cuag dab hlau yam xwb. Tsis tau. Ub yus, muaj ceem ces ncho pa lug xwb. Ncho pa lug xwb. Tsis tau, saib no. Ub yus, raug tiag tiag lauj. Raug tiag tiag lauj mas tseem yuav kom thiab. Raug tiag tiag ob lub ntawd hab tseem kom na. Ub yus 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 yus, ncho pa lug xwb. Raug tiag tiag lauj. Koj lub poob puas yog? Lawv txawb ya puag tim ub poob puas yog? Saib no, saib no. Ub yus, tshaj me me, tshaj me me. Yus, saib no. Ub yus yus yus, ncho pa lug xwb ntag lauj, raug thiab ntag. Yus, lub dub dub ni mas tod heev. Kib heev lub no. Koj lub txawb ya poob puas yog? Tau lawm. Ub yus, tsis raug lawm, tsis raug, txab txab txab. Tooj. Ub yus yus yus. Raug tiag lauj. Txab deb, txab deb los txab tus no. Thaum lawv txawb txab deb tsam ya raug. Ub yus yus, raug tiag tiag lauj. Do cuam lawm thiab ntag lauj. Txawb ntag, txawb ntag. Tsis raug thiab lauj. Teg do cuam ntag, tsis sai, teg do cuam rau. Yog tsis raug thiab. Peb tug tsis raug lawm. Tos tus tus zog, tos tus tus zog txawm. Ub, yug raug thiab ntag, nrog tim plaws thiab ntag. Raug thiab ntag lauj. Tos tus tus vam txawb, tos tus vam txawb. Ub, yug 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 yug, xyov pa lug xwb tiag lauj. Xyov pa lug xwb. Txawb heev tiag tiag. Ua tsaug nej cov sawv daws saib na.